La canzoncina come fa amico mio? La canzoncina come fa? Ehi Macarena, Macarena, Macarena Ehi Macarena, Macarena Ehi Macarena, Macarena Ehi Macarena, Macarena Ehi Macarena Ehi Macarena Che è successo amico mio? Dimmi tutto Hai visto le clip che ti ho mandato su Telegram? Praticamente Mi hanno truffato tutto l'inventario Più di 2 mila Ma basta piangere Un truffatore Mi ha truffato tutto l'inventario In pratica quando io ho droppato Lui mi ha tolto Ma mi sapresti dire per favore sto di per favore? Me lo sapresti dire? Grazie inzuccio Ma ci penso io Ma ci penso io Ma buonasera Ma buonasera Inzuccio Buonasera Non è una buonasera Perché sono agitato Sono molto agitato e nervoso Ah pure Inanzitutto perché Eh sì perché mi ha invitato E tu sei un grande tornuto Puh va bene Inanzitutto Poi mi è morto l'uccellino Ah pure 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 Che fonti devi avere? Ma sei zitto, stai Allora, siccome tu sei una persona a sedia Ma che altro, Peppe? Un mio grande amico, un mio grande amico E un mio grande amico Cioè, c'è qualcosa di male? No, allora sei zitto Devi stare zitto Devi stare zitto Devi stare zitto Allora, siccome tu sei una persona a sedia Perché, dato che tu dici che sei una persona a sedia E leale Io voglio fare uno scambio con te E' semplicemente un piccolo scambio E' un piccolo scambio Perché io sono una persona a sedia Ovviamente mi piace scambiare con le persone E tu sei una persona a sedia, penso Tu sei una persona a sedia Sì, sono sempre stato una persona a sedia A post, a post Vieni qua, dai Amico mio Io ti volevo fare una bella proposta E io voglio diventare un tuo grande amico Il tuo grandissimo amico Non voglio essere tuo amico Va bene, va bene Dai, basta, fra Adesso Adesso basta, fra Cosa scambiamo amico mio? Cosa scambiamo? Eh, mi sono procurato un bel po' di amicelare Truffando qua e là In giro per la community Qualche bambino Sai, insieme ai miei amici Divertimento Puro divertimento Truffo i bambini Per puro divertimento Allora E io come faccio a fidarmi di una persona come lei Che truffa? Che truffa? Io vi direi come faccio a fidarmi Ma io truffo I bambini Truffo i bambini Ah, truffi sono i bambini Perché mi piace Sì, mi piace vederli pianto Ah, pure, pure E mi piace rubare le loro armi Pure, pure Addirittura Va bene Va bene Però Basta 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 per curarmi Basta per curarmi Basta Basta Adesso Adesso facciamo le persone serie Basta Insuccio Basta Io sono una persona seria e onesta Io scambio seramente Faccio tutto seramente Quindi basta per curarmi Basta Prendimi per il culo amico mio Basta Capito? Basta Quindi Quindi tu adesso stai zitto Mi ascolti Droppi Scambiamo E basta E basta Dammi subito i permessi Subito i permessi Se vuoi scambiare Vabbè, vabbè Tenmi i permessi Te li do perché Perché mi fido Perché mi fido Mi fido Corruto Vabbè Sì, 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 sì Sì, sì Tenmi i permessi Troppo prima tu vai Vai all'angolo Muoni Aspetta, aspetta amico mio Vuoi fare una cosa amico mio? Vuoi fare una bella cosa? Che cosa? Cosa? Vuoi fare uno scambio grande con me? Non sono una persona seria Facciamo uno scambio grande Vai, scambio tutte le mie armi Tutte Tutte le mie armi Apposto Apposto Con armi rarissime E l'unzatissime Apposto Apposto Però calma Amico mio Non voglio Non voglio Eccitazione sulle armi Eccitazione No Capito amico mio? Eccitazione no Dato che tu vuoi fare scambio di inventario Io ti mostro il mio inventario Per il tuo inventario Capito? Facciamo uno scambio bello Il mio inventario Sono sicuramente più rare Delle tue armi schifose Va bene Va bene Sì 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 Va bene Va bene Dai Allora Amico mio Io ho più di 150 armi Montate All'angolino E salta E stai zitto Porca Sta saltando Bambino di me Mi avvicino solo per vedere cosa stai droppando Apposto Continua a droppare All'angolino devi andare All'angolino Eh ho capito Continua a droppare Mi avvicino solo per vedere cosa stai droppando No Cazzo C'è stato un bug Vergogno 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 Vergogna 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 Sono vergogna Schifo Sono vergogna Vergogna Di vergogna Di Vergogno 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 Ti perdono Ti perdono Adesso basta I permessi Non ti ridò Amico mio Mi hai cercato di truffare Mi hai cercato di truffare Basta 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 Fa la persona seria Basta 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 Tenmi permessi Bambino ridicolo Basta Teni permessi se stai zitto e droppa Bambino di Droppa Dai a droppa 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 Bambino di e nzzuccio e nzzuccio ma che cosa è successo e nzzuccio ma che è successo e nzzuccio e nzzuccio ma che cosa è successo aspetto un secondino aspetto un secondino devi aspettare devi aspettare e Pastoria e Pastoria boooong devi stare zitto devi stare zitto devi stare zitto amico mio aspetta amico mio aspetta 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 mio amico che adesso ti faccio una bella sorpresa amico mio adesso ti faccio una bella sorpresa amico amico la cantoncina la cantoncina la cantoncina la cantoncina la ruota gira la ruota gira la ruota gira la ruota gira tutto il fatto truffi semplice truffi pensai zitto zitto e giugno te ne puoi andare te ne puoi fare non ti do niente amico mio non ti do niente truffe e vieni truffato semplice amico mio semplice puoi fare tutto quello che vuoi sgrincazzati vai rompi tutto amico mio truffe e vieni truffato io adesso gli vado a ridare quelle armi che hai truffato sono una persona ridicola metti di metti metti la mano sulla coscienza metti di vergogna metti di vergogna con il king con il king con il king con il chi il king che ti ha distrutto il king ti ha distrutto quindi stai zitto devi stare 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 zitto ammuto liscini e vattene a f***io non ti voglio più vedere non ti voglio più vedere e e e e e e e